J I Kathar aphan kelangselet pen ajok, ap longle apatta kipi ajakong ta Assam government aphan kipi thudet. Lote mo aphi keche-en tung unji ma. Neli reng verve. Kopilo pu aning siksak neli akam kedo. Ba alangli halatum, neli birudhe kaningje ver atum ta reng verve. Seta itum Karbi atum Autonomous Council ajakong ke pedover nang pulo, itum asomar asomar anton ta papedolong nang pulo, itum kamatha. J I Kathar aphan kelangselet pen ajok, ap longle apatta kipi ajakong ta Assam government aphan kipi thudet. Lote mo aphi keche-en tung unji ma. Neli reng verve. Kopilo pu aning siksak neli akam kedo. Ba alangli halatum, neli birudhe kaningje ver atum ta reng verve. Seta itum Karbi atum Autonomous Council ajakong ke pedover nang pulo, itum asomar asomar anton ta papedolong nang pulo, itum kamatha. Karbi Anglong ne CEM dotik si Karbi Anglong dochot nangji pule itum matha kali. Laso alam itum chiri nangji. Ninghang nangji, opposition abang etik lo paling le. Emethang ajakong, emethang adet ajakong, emethang adet ajakong de. Emethang alongri ajakong, bang aphan kachipi thu kechokche lagi. Ningje ri song ke. Number one kachini nangji ke lahelo. Sixth Schedule ke isi a-constitution lo pu lahelo kachini aphrang ni. Sixth Schedule ke Land Revenue Law kali lake. Land Revenue Law kali. Sixth Schedule ke, lasi Sixth Schedule angdengpi kethom alongsi, itum aphan, land law si lamtu pu dak dolo mati hadi. Land law nangtum longle aron nangtum si selam non pu dak ketok do. Dei. Three, the powers of the district council and regional councils to make laws, to make law. Aron law kapinchong ni, aron kapinchong ni aphan angdengpi kethom along pidet lo. Kopipi aputhak lo keklem nangji, aron kaselam ni do-olo, seta la angdengpi kethom along abang ke, lake longle alam. Longle alam itum aphan allotment aphan ta law, a-law selam non, occupation aphan ta a-law selam non, use aphan ta a-law selam non, setting apart of land other than any land which is reserve forest la aphan ta selam non pule. Reserve forest abang itum aphan selam non pu nangpupedet athe abang ke, labang ke menmen, selam un-e athema lake concurrent list alongsi do, lake central government pen state government ba council atum cherap nangji menmen kali labang ke. Lasi central government aphan itum permission ensi ba concurrence pu lata permission pu abang kali. Nangpachekroidun. Nangpachekroidun lote lata state, dak council dak ako forest aputhak ta longle selam, law selam unpo. State government pulote lake council. Council. Itum alam abang ke. Kalang, kalang. Hal Assam government aphan le punam kali. Lake itum aphan ke. Sixth Schedule along ke. State government pulote because state government has to be read as the autonomous council. Lapu longle alam matter abang ke. Kalang, kalang. Lasi dak allotment pulo mati yo. Occupation pulo mati, use pulo mati di, use nangji, lapen ke setting apart pulo mati di, lasi aron selam nangji lang, lahenlo. Settlement puke lake longle aron alongsi halake ahobdo alam kita dodunji lake. Non neli vanvedetlo hala Assam Land Revenue Regulation. Hala Assam Land Revenue Regulation along ke settlement pu alam kita dolo. Non ajahak atum pulo itum settle un-e pu mati di. Are nang Assam Land Revenue Regulation nangtum edok-etlo. Kechokchelo, hala ke edok ta chokche chot, neli ta chekroidunde. La athema government, Assam government si ka-impose laso a-law abang ke. Seta pu-an ningkan 72 entanglo kadi, itum laso a-law. Halaso ateng pensi itum patta ta pibomlo ke. Settlement ajakong kedo apotsi council atum longle apatta ta kipi unlo. Ka-survey ta ki unlo. Kopusi ajakong ave pu thurong nama. Anke alam abang ke la settlement pu ahobdo abang ke la Assam Land Revenue Regulation alongsi dolo. Assam Land Revenue Regulation ke council atum en-etlo sa aro, arideng si dolo, council atum arideng si labangso a-law ke. Ante hadak settlement ajakong ave pu kopusi kaningje hadak dotangkok anparle. Ako lang ta kalilang. Jongsi memuchak selam nangji pulo tangte itum angdengpi kethom. Paragraph kethom ateng pen itum emethang alongle aron ta cheselam nangjilang abinong ke. Hala Assam Land Revenue Regulation ke-endun ke chokche. Hala ke bang apot abinong ke. Endunde ma emethang selamdet nangji. Non ke chokche ke pi apotlo selamledet lasi nelitum. APHLC lapen Sixth Schedule Implementation Committee atum ke lasi hangponglo ti. Wan ajer keding. Pi apotlo aron selamledet. India Constitution along land settlement pu ave hadak. Ave. Ante India alongle ke itum India aso aphan chipi un-edet pu mante. Kali ke ante Constitution ke lake land settlement a-law kali ke lake. Constitution pen si jakong ensi land settlement a-law cheselam nangji. Yo alam para lake. Constitution ke det kikim aron pudangdet le lake longle patta kepiji aron pupe le lake. Det kikim aron lo ke Mondol atum kimdunji ma. India government, India det kikim di. Kimdunde ke ante. La land settlement patta pi, pulote lake Mondol atum ta klemdunji ke ante. Kalang, kalang. Tam hala hangjo atum hedi. Hala itum settlement aron ave pu dak hangjo. Lake constitution, hala India constitution kelang non. Hadak land settlement patta pi nangji pu ketok dong hadak. Purlap ta ro, long lo dak ke. Oi. Constitution lo. Det kikim aron pudangdet le. Dangerous lake, jongsi itum power, jongsi longle kipi anta patta kipiji a-power ta ave pu, non ke pudetlo, council ke si pudetlo. Bang Assam government bina kachehok ong hai din lake. Kalang. Bang notification nangpidet athe. Non, itum bisaram nangpipe, nangpipe pusi ningthelo. Seta nangpidet athe. Pu kohi bang e. Je nangtum patta kacheselam tang an. Ne approval avelang, non approval nang-en non Assam government pen pu nangpukok athe. Anke pu-an amonit, pu-an keduk atum. Ha, Dispur dam nangji patta approval aphan ke ni dam ni. Anke non Dispur ta kali pu, longle a-matter ke ha Silchar, hadak mini secretariat alongsi klemji pu bang. Anke hala Bongali atum si non ke approval ta nangpithuji. Longle patta alam. Lake kiri meme alam lake. Lason lote, la non longle a-power ta, itum dotangkoklo, non APHLC aphan kachi ki-un-e, kachelang select pen ajok, kelang select pen ajok, jasemet ke neli men si puvan atiki hai. J.I. Kathar aphan kelang select pen ajok, ap longle apatta kipi ajakong ta Assam government aphan chipithudet, lote mo aphi keche-en unji ma. Neli reng vervi. Kopilo pu aning siksak neli akam kedo. Ba alangli halatum neli birudhe kaningjever atum anta reng vervi. Seta itum Karbi atum Autonomous Council ajakong ke pedover nang pulo, itum asomar asomar angkon ta papedolong nang pulo, itum ni kamatha. Kalang. Karbi Anglong ne CEM dotik si Karbi Anglong dochot nangji pulo itum matha kali. Kalang. Laso alam itum chiri nangji. Ninghang nangji, opposition abang ke attack lo pu aling le. Emethang ajakong. Emethang adet ajakong. Emethang adet ajakong de. Emethang alongri ajakong bang aphan kachipithu ke chokche lake. Ningje ri song ke.